Ma TV, sima ke vîdeo ma şêr kerd, abone vê, ora dime bildirim zilî rakerê, poşt Ma TV de ke ma kî aver şêrîme. Apo ma bi xêr. Şima sêr. Wes a, se kena, rind a, hal çef? Heq yardımcısı tu, sena keyfê to rind o? Wes war ve, ma kî îdare keme. Namê to çik o? Namê mi Hikmet Özgül. Hikmet Özgül. Kamil'in oğlu, Küçüktepe, 1933 doğumlu. Maşallah. Evet. Selam mi da to, xo bisarnî, nîyajnîya xo kî pers kir. Nîyajnî ma bi xêr. Xêr û silamet, sağ ol. Wes a, se kena, hal çef? Canê to weş, sağ ol, teşekkür kena. Durumê şima senên o? Ma kî me lewnan to dest a, îdare keme. Namê to çik o nîyajnî? Namê mi Nobet a. Nobet. Nobet Özgül. Nika, şêrkerdoxê ma yê delalî, tabî ez nas kon, nîyajnîya xo kî nas kon, apê xo kî nas kon, kotî nas kon, çike ma û pîyê alvozê ma yê, birayê ma yê, Ayhan Özgül, Îmam Özgül, ma û pîyê yînê, yanî meymanê ma yê giranî. Zonaxê ma yê, bîlanê ma yê, tey qesey keme, ala rê se vanê, amrê dîne çutir vêrdo ra, se kerdo, ege Almanya de, Berlin de nîseno ra. Yanî ma apo sima uza rê. Berlin. 1973'ten Berlin'e gittim. Yanî 73 ra nat uza rê. Uca rê ma, hona nêameyme. Ya, usar be usar reynîme îta, zimistan, zimistan şonîme. Apo ez ney meraq kon. Avê ney pers kerne. Pers. Sima ke sifte virê şî Almanya, uza sima çi zorluxên dîye, çi şaset dîye, sima zon nêzontêne? Ma zon nêzantêne. Îca ma tey, vatandaşê ma tey şîyêne mektubî nivîsnêne, eştê posta qutusu, nêeştêne zî eştê çöp qutusu yê. Allah Allah. Ya. Yanî zaf ma zorluxîye dîye. Yanî mektube sima hen, sima şî zon nêzontêne, toa nêzontêne. Sima mektub amêne ke posta qutusu erzê, estêne çöp qutusu. Ey çöp qutusu ya. Mektuba sima hen çöp de berdêne. Êndî şîyêne. Ya xelesêne ra ya şîyêne. Peki tu zon nêzontêne, Alman de tu çutir qesey kerdêne, sima çutir anlaşmış? Tey ma ra ravêr peyayê ma bî tede. Yanî daha ravêr peyayê tede bî. Îna tercümanê ma kî bî tede. Tabi her iş de tercümanı zorluktur yanî. Kulî bi îşaret, kulî bi çi yanî. Mesela çutir îşaret kerdêne, se kerdêne? Îne de vas mas esto, sima vas ma de zövî yo, îne de zövî yo. Zê ke ti mi de nîya qesî kena, nîya qesî kena, ma nîya vinetêne. Kelîmê tey musîyêne, yanî bizantêne, anlamîş bîyêne, ma bi desta yanî, ebe desta jübîne anlatmış kerdêne. Ha, zonon, ju alvozê ma bî, kaykerdoxê ma, ma amey Almanya. Evet. Şîme Tankstelle, Tankstelle de ma zixara waste. Evet. Tabî zon nêzonenê ya. Ya. Uyo ke uza ra Alman o, Almanya vake ke Eis Marlboro, ey vake kamij, yanî ti kamij wazena, o kî vano i, i, vake hi, vano i, hi, i, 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 i. Ya. Yanî eke bêçika xo ke çarna, na koy de vat ha, o uca ro ya. Mi vat ti zof rindek Almanca zonena yanî. Hên wa. Yanî îşte ma xeylî zorluxî dî. Tabî ma şîme te, ma bütün ailece nîşîme uca, teyna şîme, hayma de mendîme. Ma Hayma çik o? Hayma yanî o, zê o, yanî toplum yerine benê kenê uca, nonê xo, yemegê xo, çîyê xo, ti pojena, ti bi xo. Yê ke to rê amê pêro pîya uza rê yanî. Yanî pêro. Ya jê cezaevî yo herhalde yanî. Îcab kerde, teyvî uca bî, teyvî kî daha başka değişik yerleri şîyêne ma. Yanî ma kulüp, ma ke şîme Alman ma, ma nîya nîşîme, ma zaf feqîrî şîme. Evet ma. Çinay ra şîya, tare ra şîya ya kî? Ney ta ma îta Hemûge ra şîme. Tamam, çinay ra şî, areve ra şî, tare ra şî? Tayra ra şî, areve ra şî, çinay ra şî? Nê, nê, ma be, ez bi xo be uçak şîme, şîme Hamburg. Hamburg. Hamburg ke mendîme, uca dağıtma da viraştene. Peki roza virêne tu nêvake ke ya Haqo ma kotî ameyme ginayme taro, Hemûge çiqaş rindeke vî, nêva? Ya Hemûge zaf rindeke vî. Mi ra vate çi verde zimêlê mi daha rindeke vî. Mi îta mi ra Pîj vî ya zimêlê to. Yanî îşte normal vî. Mi ra vate Jê komünîst başkan vî. Mi ra vate ti zimêlanê xo bicir şo. Allah Allah. Şo. Musenî yanî ti Alevî dîye yanî ti zimêlê to estê, çîyê to estê, to çarnenî ya, ti nêruştona. Ba wilim va şorî ki zimêlanê xo nêternî, şi nêtereno. Ez belkî terdî, şuna va cêrenî ya, ma yanî ni qey biterîne. Ya. Didanê ma aynî key kulî, ma kulî kontrol derbas kerd. Qeser û qeser rind o. Evet. Sima herhalde dizimsê sira kerd, qaytê di zonê sima bî? Eya. Zonê ma, ma xo rê çê xo de nika kî nîya qesey kenîme. Sima çetinîye zof dîye yanî, hene ma? Ma tirkî tew domananê pişke tirkî nêzan. Yanî zorluğîye, çetinîye zof dîye. Zaf dîye, ma zaf dîye. Ma tede Sima karo xiravin de sima gurenêne, hene ma? Wele kamcî karo xerabin ve ma uca xevetîyêne. İlk başten roja ke şîme, roja bîne ma huyday ra ma dest ma zift kenê ro ningê ma heyan êta kulî tede zift de mendêne. Ma xevetîyêne êndî mecbur. Rayî viraştêne, tenya zelik darî raye de mendêne. Îna amêne ay ma wele dêmdêne ser. Îna amêne, ya a wele eştê, a dara verdê mustêne ma, nîya mustêne ma. Vatêne sima na ça werte de verdê? Vatê sima nay qey eşta na îta? Sima eşta îta asfalt coka şikîno. Na uca ke a poyî şî, asfalt açık, nîya kan ebe îşaret kenê. Tercüman ma rê ard, yanî ma ra vatêne. Efendim xo rê aye de vatê no açax beton gineno piro, asfalt gineno piro. Ma endî henî xebetîyayîme, zaf xene, zaf xebetîyayîme. Peki son serre Almanya de? 20, yanî 73. 70, 70. Matematîkê mi tenê zayıf o ama. Ma matematîkê to zaf, mi to ra bîyo zayıf. 73, hot uzarî, 70, 20 uzarî, 27, 47, 48, 49 serre. E ya. Neyse, matematîkê mi îdare keno onca. Ha, rind bê. Ya, xeylê waxt o. Xeylê. Peki, to ra apê xo ra ney pers kerine. Yanî ti şîya Almanya, to a ney vana, kaşka ez meşîyênî. Ya kî vana, mi rind kerdo ez şîne. Hama teyîne vate çi teyarî kardeşa. Îta feqîrî bî, çîyê çîn, do çîn, do bûrê vatêne. Almanın gözü kör olsun ki biz buraya düştük. Lala ma vate ma xo rê dewe de ma non tey koçke nêne ro, mast eşte ci ya eşte nêeşte ci. Ma werde ewro to îşlîga qolê da xo ra to sêne kena ya. Qey kör olsun, şên olsun vat bî. Yanî qey kör olsun. Yanî poseman nîya. Ez bi xo zaf poşman nîyo. Tew poşman nîyo. Rind, rind. Ya. Xo çarnon nika nîyajnîya xo ser. Nîyajnî. Ameyme to. Ti se vana? Xêr bi selamet. Ti se vana? Roza ke şîya, roza virêne, yanî se ame ra to vîr, ti bîya posema, ya kî ez rind ke amune, wertê to, mavênê to Almanu çitur vî? Benim, zonê ma vajî. Zonê ma vajî. Zonê ma vajî. Çar ser mi ra ver şî. Çar ser tebi şeş domanan rê îta teyna mendo. Daye ra dime îsteyê mi vet, ame ma hawt teyb ma guret mi şîme. Ma berdîme uca 77 de. 77 de ti şîya. 77 yanî 77 de şîya. Ya. 77 de şîyo, 10. ay 1 de şîyo uca. A serra xo mendo, doman kulî hurdî yê, qijkek ê. Herhalde ti ke şîya, to nîyada ke apê ma ho Almanca qesey keno, ya? Ya, ya, şîyo ke ho qesey keno, êndî pira muso. Ê, ti nîya sas nêbîya, tövbe tövbe, na mêrik mi rusna ney zonê ma qesey keno, nika Almanca qesey keno, kuta ra ser? Ê, ma êndî mecbur. Însan çi kewt kot, gerek uca, kulturê ucay bimusone, her çîyê ucay bimusone. Ya. Peki ti kî rew musa Almanca? Ben o sene gittim kaldım. Aha. Öbür sene. Zonê ma ya. Zonê ma. Serra bîne 10. ay 1 de îş da mi reyna. Ti kamcî îste gura? Çi îsta to? Ez hastane de xebetîyo, okule de xebetîyo, askerîya de xebetîyo, temizlik her ca de xebetîyo. Temizlik ya. Mutfak qimsî de xebetîyo. Domanê mi kul hurdî bî. Şodir wiştêne ra ma dêne pira kincê dîna ma ruşnêne mekteb, ruşnêne birinci sınıf, ruşnêne ana kirecî, ma kulî ruşnêne, ma şîne îş amêne. Ez 4 saet şodir xebetîyêne, 4 saet şodir de xebetîyêne. 8 saet. Ya. 8 saetan xo xebetîyêne amêne. Reyna çê xo de mi non potêne, yemek kerde hazir, çî kerde hazir, werdê. O zaman gelen giden zaf, ma milet zaf amêne jubîn şî. Yanî xeylê derd to ont, hene ma? Wele ma xeylê ont. Ez teze şîyo, pêrî dayê mi va şo ana baqal, ay dukan ay tar ma rê non bîya. Ez bîya bi domana tek şodir, şan de ez amo îş ra. Teze şîyo, bir haftanın içinde. Mi non gurete, em şîyo pêrî day ci, 25 euro da ci mark. Mi di nonê xo gurêtî. Peki to çitur va yanî? Nona ja tezgah de. Ti şîya nona gurete ard verde naro to, vak aha bije. Ez tekito amo kasa. Amo kasa mi pêrê xo vet. Day ci mi 25 xo vete. Perî serî nêday mi. Haq kena. Xizir. Perê serî nêdayê mi, perê mi serê mendî. Mi din ez nêzano, îşaret xo rê bêçikan xo nêkeno, non xo vejeno, nêzano çi yê. Tez. Yanî to va ke no, nê çik o, filan. Ez zan, nêzano îşaret ken, bêçikan xo van, munda perê. Ma ey se kerd? O jî dinê vano Yunan o. Kamcî ke zon nêzano, peran dina cêno. Allah Allah. He. Çalıyor ne, neyse. Qurmis kerda yanî. Ya, ya. Mi non xo ber, şan de îş ra mi va şima non ard werd, ma va mi şî non ard, mi di non guret, mi 20 ponte da ci, perê mi nêdê mi. Nonê ca wext ponte, nêm ponte çîyê venêno. Perê nêda mi va, gurz şu peran mi ci ra bice, va to tezî son pera danê mi. Nêday mi, perê mi hîn mendî, werdî. Yunan de mendî ya? He, mi dey mendî, ew perê mi rê bî kule. Wenî perê. Ero Yunan ti ke kotî ya? Îsala kuna ra ma dest. Îsala ra hemû ke ser yera yanî. Ê perê mi hênî mendî, mend doman tayê nîya bî têra şî meyteb amê tayê zar zon musay. Îmam hona qij o. Mi perî day îmam va ke şo baqala ma rê sole bîya. Îmam şî sole guret amê. Guret amê, amê ke rêna perê çin o tey perê sey. Onca Yunan guret. Mi destê îmam xo gurete şî uca. Dukan ver çêver der o. Ma îşte ez amê mi hona dûr mûre zaf nişon. Mi destê îmam teva paketa sole ra. Mi gurete şî baqal. Ez şî uca, mi qaytê cayê sole kerd ke 20 kuruş falan vardır, 10-20 kuruş. Perê mi mendî. Tayê çat pat nîya musanê miletî ra. Mi va ke solum dê ci, mi va kan tu perê ma nêdî ma. Tu peran ma her cêno weno. Ti qey nêkena? Nêk nêkerd Almanca. Ben de para vardır ver. Yok, yok, para yok. Nasıl para yok dedim. Hemen xo şaş keno reyna. Onca mi va, ez na ki venga polîs dano. Mi ki va ez venga polîs dano, va bî, bî, bî meşo. Bî meşo, kasa xo kerdî ya, perê min seyr vet da mi, mi guret. Êndî mi o baqal terk kerd, ez nîşo dî. Mi zêde alışveriş nîkerd. Ma peynîya ê Yunan se vîye? Peynîya Yunan uca ra vêje şino şî kotî. Şî cayê de bîn. Ey nêwerd herhalde. He? Dêrê nasîb nêvî herhalde, nêwerd. Sonra mi pers kerd, milet va ke no zaf peran milet wen. Cok zar zon nêzano, weno, nêzano. Ay perê mi hîn şî. Peki, nika onca yê ma Almanya de sima se kerdo, îne ser qesey keme, ez nîyajnîya xo ra nê pers kerine. To ve apê mi ra, sima jûyîn çutir dî, çutir zerrnî jûyîne? Bu benim akrabam. Mordemê tu yo? Mordemê pîyê min o, heq. Sima çutir zerrnî jûyîne? Wele ma zerrî, ez xo rê çê de bî, to rê hayr ver taynî bî. Allah Allah. He. Ya se? Ez çê de bîyone, ma bulxur girêno, distar rêno ra, zerrê çadira derîme hona. Deprem bîyo ya, ma zerrê çadira derîme. Mi qayt kerd di pîyay na vêjey amî çadire. Amî çadire de nîşt ro, ez kî xo rê bulxur rêno ra distar de. Çay may ard na ro, çay şimit. Eqrebê pîyê min o, pîyê min apanê mi ez do ci. Yanî zerrê tu çinî vî? Îna ez do ci, ter, ne bileyim, zer mer hiçbir şey bilmiyordum ki. Ma peki apê mi to ra, yanî key va ke ez to ra has kon? Va ke to anîye va ke? Nê, nê, to çîyê nêva ke. Hiç, tövbe. Çîyê nêva ke. Yanî tu gureta berda? Ez gureta. Ha, jê hêlî kut to ra ti berda. Ya ap haq kena, no senê îso ya? Ma îş enêno bo. Ma, yanî Yusuf cenike ra tene vano to ra has kon, çîçege dano cinîyo. Ez dano, eme ikinci evliya. Pepo. He. İkinci evliya mi deprem de xanima mi, pîyê min rahmetî deprem de tebo. Rahmetê Haq, rahmetê Haq piro bo. Sağ ol. Peki ama to yanî nîyajnîya mi ra to a nêva? Sima çutir waşte, se kerdê? Nêrê ma çi waştî, şî mi qayt kerd rindek, distar rindek reyna ra mi gureto. Distar rindek rind o, ya. Ya, hadi berde ya, ke coka. To seweta kar nîyarde herhalde. Ama apê daye da. Ya. Apê daye va ke o çê ma teyna ro, kes çin o, jü maya mi menda, Usênê birayê mi kulî hona domanê. Mecbur ma, malê ma tey qas, nîyo ez vajine. Îdare ma zaf rind o yanî. Doğa qolun molun. Qalin 3000 xo day. 3000. Guk, bijek, mangey. Nê, nê, pere da. Pere da, ha? Pere da. Pere da. Sa, 3200? 300, 300 xelata apê xo dê ci. Ha. Ya. 3000 kî mi day ci. 300, 3000. 3300. Normal. Ma süt haqî dîye to? He? Süt haqî. Nê, süt haqî çin, ma nê de, yanî nê wa înan waşte ne ma da. Tamam. Veyve sima çond roj bî? Veyve ma hama şîya uca kerd aspar guret ard. Veyve çinê bî? Ma veyve qet kul depremê, kulî nêweşê, kulî çê ma ra hîrê çar hebî şî. Ha, hen bî. Yanî veyve sima kî nêbî ya? Nê, nê, veyve meyve çinê bî. Veyve nêbî. Peki çond serrî yo sima zewicayî? Ma 66 depremde. 66. E. Onca matematik. 66. 66. Sibel, ala hesab ke, matematik to çitur o? 66. Apo 66. Çor uzar o, çor uzar o. Se ala çor uzar ê. 40 uzar o. 56, 56. Maşallah. Maşallah, maşallah. Me peki Almanya de altın madalya dîye sima? Gulum, altın madalya ta nêguret. Vanê Almanya de aye ke, yanî serê xo jêderî zewicayî, madalya danê ci, çi îson est? Ta gelinlik nêda mi ra ke, nêberde ewk nêkerd ke ez kî altın. Çimê to de mend? Nê, nê, bo çimê mi de çîyê nêmend. Îndî ez wayîr torna bî, wayîr çîya bî, ez însan. Vana Haq, Haqo to sikir ke nîya bîyo, ya. Nê, nê, ma îndî ma xo rê jûbîn qebul kerdo, mordemê mi bîyo. Tamam, ney pers kon. Yanî, mesela, çimê îson de, ya no maneno, kaşkena mekteb biwendêne, ya kî ez malim. Hîç, tor nîşo mekteb, tor mi çiver mekteb nîdî. Îta musade ke to rê çira vajî. Nika aye ke mekteb biwendêne, a dîna de ez guretêne. Yanî ti vana rind ke nîwendo. Tabî wî. Ma to wend? Hem ponc serrî wendo. Ponc serrî, ya. Beşinci sınıfta mezunî. Ya. Ma peki vajîme nîyajnîya mi nêwend. To wend bîya avûkat, to nîyajnîya mi onca guretêne? Ya mi guret, aya ez belkî ez nêguretê, qa ortê ma de yaş bî bo. He. Ma. Çond serrî estî? Ma 10, 15 serrî yaş. Nîyajnîya mi to ra qiz a ya? Ha, mi ra qij a ma. Peki ti apo ti se vana? Yanî vana ke Haqo to sikir, rind ke mi de ama, ma zewicayî mi filan vana, to ci ra zof has kerd? Ez ci ra zaf hes keno. Ma jû 12 serr ma pîya jû fîrma de ma xebetîyêne. Miletî şaş bîyêne, vatê ya, vatê ma dirdirê cênîya de ma îş ca verdayî, nişkîm şîme çê. Qon dirdirîye kenê, qesey kenê. Şima na, şima îta pîya şûnê, pîya yenê, ma şima de qe çî yewk nêdîyayêne. Şima roj jûbîna çîyê nêva. Haqî olarak ma, yanî zey zê wa û birayê ma şîyêne amêne. Yanî öyle ortê şar de ya çîyê çî çînî bî. Sima zerrê jû nêskit ya? Nê, nî dîna nişkitmî ma. Ha, zof rind, zof rind. Yanî roj ewrengî ma nişkito. Yanî sikir ke nêskito zona. Ama sima amrê xo do jûnî ya. He, ma do jûbîn ama aîle ma temiz bir aîle. Raştî keynîyo. Zaf, zaf rind bî. Îmam bira keynîyo, xanima xo keynîya. Allah şükür, qaytê nika çend domanê ma estê, kulê kî eynî degîşê kî tew nêzanê ke Almanya der ê yanî. Zaf. Ma domonê rind rasnê ra, Haq ulu dîwa de sima ra rajî bo. Sağ ol, teşekkür keno. Ya. Yanî amrê îson vanê ke jê mîrsika verê pencerî yo. Yeno vêreno ra sono. Peki to ke nîya xo çarna ya cêncênîya to hata na roze yeno ra to vîr yanî çutirî ame, çutirî vêrd ra? Ê, gencam zaf yena mi vîrî. Ma gencam henênî bî ke se vajîne. Ma, yanî ma esas feqîrî nîde, ma û pîyê xo ra bî, ma feqîrî qe nîdî. Her zaman olarak varın içindeydik. Ya, rind vî durumê sima? Ya, durumê ma zaf rind bî. Ha, rind vî ya. Ya. Ma çar birayê mi şî wend, bî öğretmen, şî bî, ewk bî. Ma peydo 72 de ma ke araba ewk ame, mekteb vejîya, ma tekilîm şîme. A roza ke 66 vî, yanî 66 vî ya. A roze deprem bî, zelzele bî. Evet. Hena ma ti, sima ta vî yanî herhalde. Sima ta vî. Ti ta nêvîya? Ez Dîwan Husên de, Xunis de bîyo. Xunis de bîyo. Uca mal dêne arê. Se vî a roze? Mi varekî dêne arê. Ya, ticarîye kerdêne. Ya, uca dêne arê, uca hal lerza. Enî mi varê xo gureyt şande, bi berbiş û çî tekit amo, îta amo. Gestemerde esta, abla mi uca bî. Wesena werezayê mi ame o serê Vartoyî ra mal guret berd uca. Ez tekit amo ke cenezê pîyê mi, cenezê xanima mi, cenezê waya mi, kulê îta verê dara dew kerdê ama. Nafa kî bîna mi kewtê, vato no şîyo mal do arê, çi zano, gureto o tew kotî de şîyo, se bîyo. Ma zaf dîyenaye. Rahmetê Heq piro bo. Yanî derdo re giran o, raştîk derdo re giran o. Nîyajnî, domonunê xo ra ya kî se vana, ya qesê to çik o, ya qomê ma ra se vana, ya kî seweta zonê ma se vana, seweta kulturê ma, qesê tuyê peyen çik o? Wele zonê ma dewam bikerone. Gerek zonê xo ma terk mekeme. Zonê ma her zaman ma rê lazim o. Her kes zonê xo qesey keno. Ma qey zonê xo ca verdîme? Gere ma ca meverdîme. Zonê ma û pîyê ma û ana dîlîyê ma û gere ma kenê dewam bikeme xo rê. Ondan sonra domanê mi jî Heq şima kulîne pîya de bone. Allah Allah. Emr derg bido kulîne pîya bido domananê mi jî. Domananê xo ra weş o. Xizirê kelek û gêmîya tey bone. Allah Allah. Çênî, lajî, şeş domanê ma estê. Şeşmîne Heq sima cêra nêkero. Ê şima, tornê ma kulî zewejîyayê, wayîrê domananê, wayîrê çîyê. Nika domon ya kî torn, vanê ke torn şîrin e, ha. Şîrin e ya. Aynı, aynı, hiç, hiç. Belki torn daha şîrin. Vanê laz qafik o, torn dendik o, he. Wele zaf weş ê, Xizir bo, torn zaf şîrin ê, weş ê. Xizir kulîne pîya. Heq sima cêra nêkero. Ê şima jî, îmamê xo jî lew nano çima ra, Xizir tey bo. Xanima dê, domananê dê, melînda xo, umitê xo. Xanima dê çêna apê min a defêna. Ya, ha. Rên ayn çêr vejîyayîme hurna pîya. Xizirê kelek û gêmîya şima kulîne pîya de bo, hazira de bone. Wes û war ve, lew nan to dest a. Lew nan to. Weş e, emro derg, huzurê miletî biyaro, cana nêweşîye na pîsî orte ra vejon. Allah Allah, Allah Allah, wes û war. Cirm û canê homete. Wes û war ve. Apo, qesê tuyo peyen çik o? Qesê min pîya, ez zaf teşekkür keno. Ti uca ra ma setanê zonê ma rê tama îta zaf ma memnun bîme. Xwezîla verde daha ewk bikerdêne. Nika kî şima no zon gureto xo dest, teşekkür keno şima rê bütün aile olarak. Ez kî sima rê teşekkür kon, wes û war ve, lew nan to dest. Rind ke şima estê. Rind ke sima kî estê. Rind ke şima estê. Anlaşmış bî. Her kes kulturê xo tanıtmış keno, ma wana kulî gizlî yo, ma wana kulî feqîr îme, bindest îme. Raştî keyno, raştî keyno. Wes û war ve, lew nan sima dest a. Sağ ol, teşekkür keno. Şerkerdoxê ma yê delalî, tabî ê bîlanê ma yê, Heq şîya îne ma sera mevero. Çimke Nazım Hikmet, ez na qesê xo dayma van. Vano ke, yanî bîlanê ma hardo dewresa misenî bê kitav zonenî. Zonena, ê kî henî ma gune yîne ra zof çî bimisîme. Ya, Yusuf zof kitav belka waneno, zof unîversîte qedeneno, ama bîlanê Yuson eve sey unîversîte ra dayna degerê xo girs û pîl o. Yusuf gune degerê îne bizono. Reyna van, Ma TV, sima ke vîdeo ma şêr kerd, abone vê, ora dime bildirim zilî rakerê, poşt Ma TV de ke ma kî aver şêrîme. Bimanê weşîye de.